Tukang kerang menjual kerang, tukang kerang menjual-jual kerang, kerang dijual Mami Among pasar Tangerang. Ai, tukang kerang menjual kerang, ya kalau kerang dijual Mami Among pasar Tangerang. Ya kurang Mami Among bintang saya terang. Kurang bintang saya terang. Punya kekasih kenapa diambil orang? Selamat malam, selamat berjumpa bersama grup seni Lenong Betawi Putra Muda Jaya yang dipimpin langsung bersama Bapak Sobar dan Bapak Jain, dikoordinator langsung bersama Bapak Koser, dengan alamat Jalan Pantura Tanjung Pasir, Kampung Sukasari, Desa Pangkalan, Kecamatan Teluk Naga, Tangerang, Banten. Malam ini akan kami persembahkan sebuah lakon cerita Lenong semalam suntuk atas permintaan langsung dari keluarga besar Sebul Hajat Bapak Udi dan keluarga yang dipinta, yaitu satu buah lelakon cerita pahlawan Betawi dari Batavia. Hadirin, cerita ini sedih, seru, kejam, sadis, dan menenangkan di setiap pementasan kami dimanapun berada. Cerita ini terjadi pada zaman kolonial Belanda ataupun zaman penjajahan tuan tanah di daerah Betawi ataupun daerah Batavia. Nah hadirin, ibarat kata lain kopi, lain masakan, lain lenong, lain sutradara, namun satu ciri khas Betawi asli tempo dulu. Apabila ada nama Bapak Ibu pada di cerita ini, mungkin itu hanya kebetulan saja. Cerita ini seru, kejam, sadis, dan menegangkan tentunya di manapun kami pentas. Nah hadirin, mari kita simak dan kita saksikan sepak terjangnya cerita ini dari awal sampai akhir yang berjudul Pahlawan Betawi dari Batavia. Selamat menyaksikan. Dipancet mic-nya mati. Suwe kali. Suwe. Tenggorokan gua apa berentang-berentang. Tiada. Gua apa ngomong iya, mati mic-nya. Goblok nih mic nih. Gua bacok putus kayaknya. Cek. Dibacok putus gak ya? Jangan. Ah, Jangan. jangan ya. Panggilan 1 juta, ganti 700 nomok. Habis. Habis. Si Pancet sebutannya 18 tahun menjadi seorang jiwa penyambut. Baik ini hari belum tinggalin rumah tangganya, mau gerakin dia punya pendapat gimana mestinya. Hup. Cik, cik. Iya. Tahan lo. Panjak kalau kurang kopi begitu emang. Iya, gua di sore ngarepin sebenarnya mah. Saya kagak segelas-gelas acan. Ntar jam 2. Hah? Di jam 2 mau balik, Kong. Baik, mik mati tuh, mik tuh mati. Lama jadi tukang gambang. Bonteng sebutannya. Cik, lu kasih bongkeng lu. Bebangusan lu ringsek. Cik. Bang, ketimun, Bang. Cik, segala ketimun. Iya, si Balok yang tersebut 30 tahun bekerja sama tuan tanah. Memang boleh dikatakan enteng-entengnya berat. Kerja sama tuan tanah sebenarnya enak. Ya, ah? Apanya? Enak sama tuan tanah mah. Dia menyuling dia mah. Iya. Ji. Nah, lu ditanya. Apa siapa? Oh, itu ya, udah beri. Orang dia nyuling. Nanya apa lu? Pimpin anak buah 22 orang. Yang 20 mampus. Nabrak mobil. Gara-gara kemarin rampok di daerah Aceh. Salah petang-petang. Begitu sampai di Aceh kena tsunami. Pada kanyut. Sial. Yang satu nyangkut di menara masjid. Bibirnya swing. Gak ada kemana. Oh boy, kini hari. Belum sampai saya punya bijikan. Ah, gerakin pendapat bagaimana boy? Batang berarti masih lama ya? Ayo, deh. Capek juga nyari duit. Bayaran 70. Gua mau ngeri ketelebos doang. Buset, ngurut tukang ngurut kurang goceng ngomel. Jadah. Oh baik ini hari. Belum tinggalkan ini tempat, panggil saya punya anak buah bagaimana baiknya. Hei Pijay. Siapa itu bang? Kata gua bang, jangan. Oh. Sial gua panggil nyelonong boy begitu aja. Di sial tuh anak jai tong bontot. Wis. Bacok. Bacok aku bacok. Bacok. Bacok aja bacok. Kalau bayarnya pengen habis lo bacok. Bacok aja udah. Kalau bayarnya pengen habis lo bacok. Awas golok tuh bacok aja udah. Gua nyesel bar datang ke rumah tangga dia. Sial gua nyamper dari jam 4. Nggak ditawarin makan-makan acan. Buset. Jadah. Sial. Kirain babang usahanya nyamper ke rumah tangga gua 2 piring. Di terang-terangan gua belum makan. Lah gue nyamper ke rumah Roro mau gue tawarin makan kayak apa? Hah? Lu ngomong apa lu? Guanya mah bener. Makannya mau apa? Oh, mau makan. Sebodoh amat. Makannya mau telur mek-mek. Mau telur mek-mek. Jali, lagunya. Ilok begituan dicampurin cabe. RW menang banyak main di OP. Aduh, sialnya anak. Ngomong apa lo? Udah bacok lah. Bang Balok. Hah? Tuh Pijay pulangin ke Tegal Alur. TPU Kristen. Iya. Jai. Nih. Kebetulan. Lu kan di sini bekerja sama tuan tanah. Nah, bukan sebulan dua bulan. Paling enak kita kerja sama tuan tanah. Kalau gua ngomong lu diam aja. Nih kita kerja sama tuan tanah. Bukan sebulan dua bulan, melainkan tahunan. Enak kan? Tiap bulan dapat gaji. Cepret, cepret, cepret. Ngomong. Iya. Lo kalau ngomong kagak bener, gua kagak kedengeran. Hah? Dia mau ngeromong dia mah. Ngeromong dia mah. Hah? Sayang disayang, madi cerai tangkai ladanya. Padi lulut, padi maya. Sayang disayang, padi cerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang, diturut sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Satu dua si kuda lari, sayang disayang, tidak sama kuda yang belah. Satu dua si kuda lari, sayang disayang, tidak sama kuda yang belah. Satu dua gampang dicari, sayang disayang, bercerai apa rasanya? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, saya bernyanyi apa maunya. Tiup suling bunyinya bangsing, sayang disayang, bangsing ditiup berpatah-patah. Tiup suling berbunyi bangsing, sayang disayang, bangsing ditiup berpatah-patah. Rina. Rina. Woi, jago ngadu lah. Jago gak ngadu. Jago ngadu makan di bakpao lagi. Lagi Pijay, lagi. Kagak dingin, kagak lagi. Kagak sakit. Maka kalau ngomong yang benar tolol. Cet, pancet. Bapak Ali supir nanyain lu, Cet. Kalau lu ngadu sama si Pijay udah disiapin. Oh, mau disiapin duit? Iya udah disiapin. Sama Bapak Ali. Sama Bapak Ali. Bapak Ali supir. Bapak Ali supir. Tanggal 31 Agustus di mau pesta. Ah, itu udah disiapin, Rek. Orang mana ya? Lu ada di depan. Bapak Ali. Mana dia? Bapak Randy depan. Ah, Bapak Randy. Bapak Randy. Bos Randy. Ada. Gopal ngecek bocah. Woi, apa itu? Ngomong kagak bener, tolong. Ngedip. Atuh kagak ngedip lagi. Woi, jangan tarik. Iya, bener. Panjat siap. Orang-orang ngomongnya monyet deh, Bang. Monyet. Maka kalau punya mulut yang bener, Bang. Sial lo. Woi, Bang Balok ngapain itu? Ngeliatin topeng monyet ngadu. Cet, tuh Cet, Bapak Ali supir Cet. Pakai yang benar, mana gue matiin? Goblok lu. Woi, balok lapar balok. Woi, balok lapar balok. Woi, jago yang ngadu lapar tuh, lihat tuh. Pakai yang benar, goblok. Nah, pakai begini. Ini kayak tiga lu. Enak jadi jaro. Pakai begini kagak bener lu, goblok lu. Gue matiin. Tuh, baru bener. Lu panggil si balok. Lu ketawa aja duluan. Bang! Bang! Wah lu! Bang! Ah, Bang. Nyak mai nyak ma nu. Nyak mai nyak ma. Mama, Mai nyak ma. Woi, buka depan. Bola gantung sebelah kiri. Kabelnya apa? Kali biar kesetrum lah. Tuh. Kata orang-orang prepetan mah begini, Bang Balok, saya dateng. Begitu yang benar tolol. Terus nak ya memek goblok. Ini nyampe ya. Biarin dia mah, dasar tukang kembang ini dia di makam kau 200. Bapak Udi tolol. Bapak Udi. Bapak Udi, si Udi. Iya, makanya mau kesana dulu ya. Bapak Udi. Saya belum mau makanya saya belum mau. Anteng dia mah. Nih, saudara gua, anak saudara gua. Dari Indian. Dari mana lu? Pondok Kacang. Pondok Kacang. Siapa namanya? Namanya Ibu. Ibu Nyanya. Ibu Nyanya. Ibu Nyanya lah, Ibu Nyanya lah. Ibu Nyanya. Ibu Nyanya. Ibu Nyanya. Saya mau bicara. Ibu Nyanya. Malu Hajat, Ibu Hajat. Tuh pancet dari Cici Cahya. Cici Cahya. Nggak ngeliat dia mah. Dari Pondok Anyang. Nggak ngeliat. botak. No si botak no, botak, Botak no. tuh. Woi, sini lo. Si botak no. No maranin bawa rokok 3 bungkus. No, bawa rokok 3 bungkus. Kawan gue si botak. Tuh dari Bang Tigor tuh, yang punya RW 9. Lu sebatang, gua 3 bungkus dari saudara gua. Ah, enggak gua kemarin ketipu, gua dipakayon sama lu. Rokok gua 5 bungkus dibagi setengah. Sial. Balok. Nih sombeng-sombeng pinter. Hah? Sombeng-sombeng pinter. Apanya? Kemarin lagi main di Pakayon. Dapat rokok 5 bungkus, masa saya dikasih 5 batang? Enak itu mah. Iya, PA nih orang nih. Ngomong kagak bener tapi pinter. Kata siapa? Kata dia. Dagang kembang seplastik. Buset, mana daun ini mulu, daun apa, daun salam mulu. Daun apa namanya? Daun apa? Dia daun pandan. Yang putih cuma 6, yang 5, ya apa ya, yang merah 5. Dijual sama dia ceban seplastik kan PA nih anak. Nor, panggil lo. Oke, benar, liatin. Bangsa kelera. Udah koser besok jangan diajak kan. Yang ngasih duit di mana, nyampanin duit di mana. Jahat amat ya anak. Awas jatuh duit tuh. Hei. Tuh. Nih kemari. Yang ngasih di mana, nampanin di mana. Sial emang bang, dia mah bang. Abis. Dasar monyet lo. Dasar riwa lo. Rokok gua disawer 5 bungkus dibagi 5 batang. Monyet lo. Babi. Bangke lo. Kuntilanak lo. Nangis nih gua tabok lo. Giliran DP masih sobar. Minta DP gocap telepon mulu ada 70 kali WA. Apa? Apa namanya? WWWW. WA tolol. Udah tanggal 17 jangan ikut lo. 17 jangan ikut lo bego. Lomba mancing. Lomba apa? Ah? Kakak nyangkut. Makan kerupuk kata dia. Atau kalah. Woi, orang-orang makan kerupuk, orang-orang pakai gigi, dia mah pakai mulut ini. Atau kagak habis-habis kalah lu bego. Ah? Siapa? Kata dia, ilak orang nyawer minta tambahin. Sial deh anak nih. Dengerin. Apa itu anak? Tuh. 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 Ada lagi nih, hey. 3 juta tuh. Ngomong demi, biar orang kedengeran, bego. Ya Allah, udah bungkus. Ya. Gua bayar 2.000. Mata lu kuning. Kuning. Gua bagi-bagi no belakang. Lu ngomong. Tidak dapat duit aja aus. Hanya kamu bawain air buat lu. Apa benar lo? Apa benar? Udah kagak nyambung. Apa begitu? Oh, rokoknya tuh, Alhamdulillah. Kelihatannya kayak begitu Bang Jada. Hei! Itu tahu begitu kalau di sambal kacang enak. Weh, kelewat Pijay. Kalau di tiga Dia nyawer kemana, dia kemana? Kalau di tiga reksa bukan pakai cabe dia mah pakai kacang. Oh, dia ketawanya. Lu. Orang nyawer di sini, ke sana dari kebun sini. Baca. Berita Ibu EE-nya 12. Babi tolol. Masih ibu-ibu tetenya 12. Tolol lu. Bego. Ya aku bingung. Pakai kacamata makanya kalau baca tolol. Mana? Ibu. Alif ba Alif engkau mak bengkok nasi maok ilang nengok. Udah. Capek gua ngedengerinnya. Sial. Tuh, lagi tuh. Tuh. Mama Ambung tuh 300.000. Emang mau balik. Ki Among tolol. Tolol. Mama Among. Kapuk. Kapuk ke masjid. Ya mau orang masjid. Orang masjid. Udah. Weh budak. Pencet. Udah kemari. Capek gua ngedengerin lu ngomong. Mana si Pancet? Bang. Bercanda lu anteng jadah. Saya datang ke rumah tangga abang. Hah, Ngomong-ngomong abang kayaknya lagi gembira sama si Pijai. Gembira ba mata lu buak. Sial, pinggang gua pemeletok didorong. Duh, gua beneran ini tolol. Pinggang gua meletok, goblok. Atau lo orang kalau gua tuh bilang dulu. Bang Balok, Apa? saya datang ke rumah tangga abang kayaknya masih Pijai lagi gembira. Lu nyampe bego kayak tadi. Bang Balok, Iya. saya datang ke rumah tangga abang kayaknya abang lagi gembira sama si Oh, udah Pijai. jelas. Lu datang. Sial nih anak nih. Ya, cepetan. Nah, air nah panggul noh. Ayo, lu angkat. Cet, Iya, Bang. kalau kita bercanda kagak ada artinya. Kagak ada artinya. Sampai pagi kagak habis. Kagak habis. Iya. Yang untung si Pijai. Kita belangsak ngeliat. Keblangsak. Ya iya. Dapat rokok 3 bungkus berdua. Berdua. Si Pijai dapat duit 300 sendiri. Pengen tahu gua kagak dibagi. Mati. Bah, 2.000 beli bala-bala satu tolol. Nih, Iya, Bang. sekarang begini. Lo tahu sendiri. Iya, Bang. Kita bekerja sama tuan tanah bukan sebulan dua bulan. Oh, kita kerja sama tuan tanah. Kan udah puluhan tahun. Puluhan tahun. Sebenarnya kita orang Betawi. Kalau kita hidup di Betawi, Iya. ikutin orang Betawi. Iya. Udah pasti belangsak-sak. Keblangsak. Keblangsak. Kita hidup di Betawi, yang penting cari enak. Cari enak. Kita kerja sama tuan tanah. Betul. Duitnya banyak. Duit banyak. Harta bandanya banyak. Atuh. Itu yang kita ikutin. Nah, kalau kita kerja sama dia, jangan lagi kita makan kopi. Jangan makan lagi roti sama susu. Nasi kering juga susah kita. Susah. Makanya kita kerja. Nah, Tuh, lu dengerin, makanya jangan duit mulu lu tolol. kita kerja gaji 1 bulan 1 kali. Kalau kita nungguin pekerjaan kita, bekerja di bulan sekali. Sekali. Gajian. Gajian. Belangsak. Belangsak. Bener Bang, bener. Hah? Udah pasti bener. Kalau kata orang bilang, Iya, kita cari sampingan. Udah cari sampingan. Nah, Dengerin nih. dengerin. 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 Mau kawin lagi nggak lo? Kawin lagi mau? Kita cari sampingan. Kita cari orang-orang kaya. Oh, cari orang kaya. Bila mana? Dintar dulu gua Ntar belum dulu, ngomong. ngomong dulu. Biarpun kita kerja sama antek-antek tuan tanah, Nah. sama antek-antek company, Benar. yang namanya gaji 1 bulan 2 bulan cuma 500.000. Lama. Lama. Kita cari sampingan maksud abang. Nah. Nyari sampingan kemana bang? Ini kan tanggal 1. Tanggal 1. Ini kan malam minggu bang. Hah? Malam minggu. Apanya? Ini malam minggu kan. Hah? Ini malam minggu. Malam Jumat. Ini malam minggu kan. Ini malam minggu. Baca tempat tikus ya. Ini kan malam minggu bang. Ya. Ada karyawan gajian. Ada karyawan gajian. Gajian. Udah apain karyawan? Bunuh, ambil duitnya. Nih sekarang begini Cet. Ah. Kalau kita bercanda tadi Doko bilang kagak Iya, artinya. betul. Sampai pagi pun kagak ada artinya. Iya. Ini hari kita berangkat cari duit. Betul. Di simpang 3 kita nongkrong. Iya. Bila mana ada orang kaya berkelebat membawa uang, udah pasti kita rampas uang. Aku keluar rumah. Sekarang. Halo. Ayo. Iya. Iya. Baik ini hari belum ngantor sama tuan tanah. Baik berangkat awal saya punya anak buah bagaimana Pak? Buat RT Budi. Buat Bapak Ali Supir, Bang Kobra, Neng Rina. Padi Lulut si Padi Maya. Neng Rina, Bang Kobra. Perjalanan kita Badi lulut si Badi Maya. jalan. Saya apa kawal lu dari belakang bagaimana berjalan? Ayo. Kalau dicerai tangkai ladanya. Bapak Ali supir. Kalau sedang diturut memang sedang disayang Neng Rina, sedang diturut, sedang disayang Bang Kobra. Bercerai muda, apa rasanya? Bapak Ali, Bang Kobra. Ai, papan rapet saya rapeti. Perjalanan ini harus sangat jauh. Tanpa berjalan selamat, lalu ini harus berjalan bagaimana? Kalau sudah rapet di ruang-ruang. Bapak Ali, Bang Udi. Kalau belum dapet Bang Botak, saya dapetin Bang Botak. Belum dapet, saya dapetin Abang Botak. Sudah dapet, dibuang jangan. Neng Rina. Ai, asal kapas menjadi benang. Kalau benang dikenur menjadi kain. Bang Botak. Kalau sudah dilepas Baba Ali, jangan dikenang Baba Ali. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah jadi si orang lain. Pak, kopi Pak. Kayak belang bir aja gue serba merah. Kopi. Iya. Hotel sebutannya asli daerah Betawi tempat tinggal. Serang di mana? Agak. Gua asli kebun kelapa tempat tinggal gua. Gua kerja sama janda kaya. Ani namanya, punya anak satu. Punya pabrik korek kuping. Lakinya Maiti Waina Wajiun lakinya. Sakitnya ampak. Gua sebenarnya lagi bingung. Makin lama di daerah Betawi ini dikuasai sama tuan tanah. Walaupun bagaimana juga gua pertahanin daerah Betawi ini. Jangan sampai tuan tanah menguasai daerah Betawi. Waduh, bingung. Bapak Haji Pitung, Hei, sini nih. Ngomong-ngomong gua punya anak. Satu. Namanya si Maruk. Hah? Emaknya menian. Waktu ngelahirin dia nih anak nyungsang beranaknya. Orang-orang pala duluan, ini mah kaki duluan. Gue tadi ada yang pesan ini dah. Dipetot sama dukun. Habis sama kambakan emaknya. Maruk, tong. Mana tuh anak? Maruk. Ya ilah. Hah? Kalau dipanggil sama orang tua makanya bilang ada apa? Nggak tahu. Ntar dulu ya. Nih lu asal tahu. Bapak lu jawara, bukan juara. Juara mah besok 17-an. Hah? Juara masak. Itu mah 17-an. Jawara, tukang jalan. Kalau berangkang mengesot. Eh? Apa? Anak gua. Jeslengka. Ada juga selingkuh, tolol. Selingkuh. Dari kemarin gua selingkuh, bukan selengka. Ya ilah, ini anak makin meletetin amat ya. Dari Tegalalur. Prepetan mendekat. Bukannya anaknya nepet. Tong, Maruf. Sekolah. Sekolah. Kelas berapa? Kelas 5, Pak. Kelas 5. Nanti kalau udah gede nanti ambil jurusan S6. Ambil S6. Jangan S keprok. Nanti kalau udah lulus S6 nanti jadi germo. Ini Bapak Pitung mau kemana, Ono? Mana? Jangan menyun lu. Nih ngomong-ngomong begini. Bapak lu ini jawara. Aduh kemari. Sedikit banyak lu dek tinggal di daerah Betawi. Lu harus bisa jurus. Bisa jurus yang bapak pernah ajarin. Totok bango, totok cendol, semua serba totok gua ajarin lu. Totok janda. Hah? Totok janda. Totok janda. Heeh. Totok janda. Bapak Pitung. Buset. Sekarang gua pengen tahu, gua pengen lihat yang gua pernah ajarin sama lo. Keluarin malam ini. Si kuda lari, sayang disayang, tidak sama kuda yang berlari. Bapak Haji Pitung. 1 2 gampang dicari, sayang disayang, tidak sama kamu seorang. Kalau jali-jali ini lagunya, jali-jali Bapak Pitung, yang saya cari apa maunya. Bangus, bangus, bangus. Ah, Mang Kobra, weh kopi nih kopi. nggak sia-sia gua punya anak lu gua didik. Apa lapi? Tapi lu jangan hanya belajar jurus doang. Sekolah bila perlu ngaji lu tamatin ya. Tuh lu ambilin hadiah lu. Buat ongkos ngaji. Jangan lu beliin abu gosok, bebusah lu. Sisain gua buat bayar yayasan. Habisin semua. Nih. Bapak mau tunjukin kebolehan Bapak apa yang Bapak punya. Lu liatin di situ ya. Sebelum Bapak berangkat ke tempat kerjaan Bapak. Ya. Saya tidak sama kuda yang berat. Satu dua si kuda lari. Sayang di saya tidak sama kuda yang berat. Kalau satu dua gampang dicari. Sayang disayang tidak sama kamu seorang. Jali-jali ini lagunya Bapak Pitung. Jali-jali ini lagunya yang matanya jeli apa maunya. Sekarang begini. Lu diam-diam di rumah ya. Jangan kemana-mana. Bapak mau lihat kerjaan Bapak. Udah berapa lama? Bapak berangkat dulu ya. Iya, Pak. Dua. Dua lagi. Sebenarnya saya kasihan sama dia. Kalau saya tinggal kerja sendiri-diri di rumah. Baik, Kinari, kau boleh lama. Tengok saya punya. Aduh, saya janda ini malam ini. Siapa? Saya janda. Oh, janda. Masih ada yang mau nggak ya? Yang punya kawasan perepetan? Ada yang mau. Bos Randy, saya janda. Iya, janda berbilang ya. Udah berapa tahun ya janda? Saya tinggal hidup, aduh, diborong semua. Punya anak satu, laki saya udah lama maot. Rumah begini tingkat, keramitnya juga licin, bangku saya goyang-goyang. Saya mencoba ini bang. Udah ah, saya panggil dulu anak saya lah. Neng! Lu ngapain di dalam? Oh, belajar buat lomba Agustusan. Mau naik apa? Oh, biar tinggi. Ini ngomong-ngomong kita, ya Allah. Lu mah, mami lu janda. Ah, udah lu duluan dah. Emang gue laku? Bu. Coba tanya Iqmal. Iqmal, laku? Ya kalau banyak janda, anak janda mah bagus. Bagus. Bagus teman. Laku. Masih doyan. Doyan. Sama tukang keromong. Ini kita kan apa janda ya? Kita punya ini, mamang, ponakan. Coba panggil ponakan. Ponakan. Aduh. Mana ya? Punya ponakan semata wayang. Apa ini saya dilemparin? Nih, jangan. Astagfirullahaladzim, ini ponakan gua kenapa jadi kayak gini ya? Pok. Ya. Emang itu siapa, Pok? Ponakan. Bukan anak, bukan. Bukan. Mobilnya bagus amat mobilnya. Astagfirullahaladzim, dibikininnya pakai apa ini ya orang? Tong. Bagaimana sih punya ponakan begitu? Tong, sadar napa Tong? Sadar malu mami. Di, ampun dah. Ih. Ini mah lagi, Pak, lagi ngamilinnya. Tong. Itu kegaruk aja gudikan kali ya. Itu ponakan saya itu. Boleh nemu di Ciki. Kenapa jadi begini? Orang lagi ngidamnya pengen makan anak monyet. Jadinya begitu. Astagfirullahaladzim. Untung bagus anak saya mah ganteng-ganteng, cantik-cantik loh anak kayak begitu. Ini saya pencet. Tong. Tong. Sini Tong. Ponakan mami sini. Tot. Tot. Aduh, Tong. Itu bentuknya. Astagfirullahaladzim. Tong. Tong kenapa? Dia cengar-cengir. Ai, abis makan pepes curut. Pepes curut. Ih. Makanya anak bakal bini kalau ngidam turutin. Ya Allah, ini sepatu mami dipakai. Astagfirullahaladzim. Satu lagi. Kan dibilang ini sepatunya lain-lain. Astagfirullah. Ini satu sepatu siapa? Tong. Satu. Di. Ini satu sepatu siapa? Asain lu, abis dah lu, abis dah lu. Jangan. Ini ponakan semata wayang. Sabar ya Tong ya. Mami sayang sama Entong. Ini bajunya kayak begini. Kalau pakai sepatu yang benar, sebelah lain jangan dipakai. Jangan ngemaluin atuh, mami kan orang kaya. Kemarin kan dibeliin baju di mall. Ini baju apaan kayak begini dipakai? Ngemalu-maluin aja. Nah, buat apa no tanah semektar? Punya siapa emang? Pabrik punya siapa emang? No, kebun kosong punya siapa? Mikir pakai otak. Ngemaluin apa? Ah, ponakan jelek. Iya, tuh ada RW tuh. Ih, mikir napa Tong? Mikir jangan ngemaluin apa Tong? Bikinnya dari kayu apa? Nggak tahu bapak. Bapaknya mah ganteng, emaknya mah cantik. Lah punya ponakan saya kayak gitu. Tong, nih mami baik nih. Tong, Tong, nih mami lagi baik nih, darahnya lagi turun. Sini. Tuh mami dari tadi ada yang ngelempar-lemparin mulu. Apa ini Tong? Nih Tong nih. Pegang buat beli ciki, entar dapet. Pegang buat jajan. Sini Tong. Astagfirullahaladzim. Tong, Entang bisa ngomong apa enggak sih? Bang, Bisa nih, ngomong. Nih, Bang. Tuh. Siapa? Ah? Ya Allah, entong saya dikasih apa Bang? Jangan si Aini dah Bang, termati. Iya beneran. Abang, ponakan saya jangan diracunin apa bang? Panas beneran. Minum. Abang aja, Bang. Ditiupin. Iya ditiupin dah. Di kayak anak lapar. Kita orang kaya, ona di dalam dimasakin pepes. Masya Allah, ada pepes. Ini tak keselak mati lagi. Ini lagi punya anak PA. Ini mami lu disiram. Keselak mati nih, dapur makanya tuh mencet. Kan di dapur ada pepes kuning. Ayam dikuningin, ikan dikuningin. Kayak anak lapar ya. Baba Ali ya. Dikuningin, cing di sayur, cing. Iya di sayur. Enggak, pakai kuning. Ada pepes curut, pepes kadal, pepes anak orok, semuanya dimakan. Ah, buat entong. Ih, entong bisa ngomong. Tuh, sain dah lu. Tuh, barusan apa ya? Ketipak, ketelipruk, kelipika, kelipruk. Tuh kan gara-gara entong sih jadi mami lupa punya centeng. Kemana ini punya centeng? Gaji mah mintanya seminggu, sebulan, setahun. Giliran ada tugas aja kagak nongol-nongol. Udah gatel ini mulut pengen ngomel. Lam, hun, au, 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 enggak. Ah, lah gua kayak orang PA jadinya. Iya. Ada siapa? Pak Genteng. Pak Genteng. Silakan masuk. Iya. Cing, ada ngelencong, cing. Ada. Belum? Ah, iya Pak Centeng. Bagaimana gambarnya, Jurigan? Alhamdulillah keadaan di rumah mah utuh semuanya. Cuma lagi pusing punya ponakan, stresnya minta ampun. Ini dia. Iya. Ini. Iya. Omelin, mampus lu, mampus dah lu, mampus dah lu. Omelin. Saya memang lagi seot aja sama dia. Iya emang. Kemarin saya nyariin helm. Iya. Saya kagak ada. Helm saya dikencingin sama dia. Rasain lu, rasain lu. Makanya jadi orang. Iya. Diapain lu? Diapain? Hei, hei, rasain lu. Woi, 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 woi. Aduh, ini mami lu ini, ya Allah. Keenakan ya. Aduh, lecek dah. Atau orang mah yang bener napa? Itu mah sengaja, itu mah jatuhin. Saya lagi sewot aja sama dia ini. Kata saya helm saya mana? No di sono, no di sono. Lagi dikencingin sama dia helm saya. Oh, punya salah. Aku naruh helmnya di sono. Coba kalau naruh helmnya di sono. Sain lo. Terus tak lo. Masa helm di kulkas? Bang Udi, kita dikebukin Bang Udi. Kemari lo. Kemari. Lu mau kemari nggak lu? Lu kemari nggak? Sain lo. Asal senteng saya ngambek juga kayak gitu. Omelin, omelin. Salah masuk itu. Cari nama kolok-kolok siapa paling kuat aja. Minta maaf kalau salah mah. Minta maaf. Ya. Pak Centeng jauh, pengen ngerokok Pak Centeng. Pengen kalau ada mah. Ngerayu kalau kata orang mah ngerayu. Baru namanya lo. Apa namanya ponakan majikan gua. Ini lo bahaya nih kasih rokok. Iya. Koreknya mana? Koreknya. Emang Pak Centeng nggak punya korek? Kagak. Kagak jadi dong kalau. Ada segitunya ya? Kasih, kasih, koreknya kasih. Koreknya. Rokoknya, rokoknya. Rokoknya. Pak Centeng nanyain korek. Ya ini korek. Kasih rokok nanyain korek. Dikasih korek nanyain apa? Itu rokok gua. Udah kasih nanti dipukul. Udah. Kan? Iya, Centeng. Ini saya udah sampai. Iya. Kira-kira bagaimana nih? Iya, sekarang gini aja ya Pak Centeng. Tong, ini kan peralatan ibu kan mau buat 17 tahun ini. Aduh, aduh. Iya, pakai bajunya kayak gitu. Iya, Cik. Cik, badan kita tengik. Coba cium. Wangi. Wangi. Dah. Jadi sekarang Nyonya mau ngajak jalan-jalan. Iya, mau ngajak jalan-jalan kita ke Cengkareng. Cengkareng. Iya. Ya, ini malam minggu. Malam mingguan ya. Ya, Cengkareng di mana? Nih, nih kasok, nih kasok nih. Dari sini ke Perancis kayaknya. Begenteng, begenteng. Dah, Ya. kunci pintunya. Kunci. Kunci Pak Centeng. Ayo Tong. Ayo, bodrek. Bodrek ya. Sama sendiri. Ya, siu. Baik, ini hari ini saya punya majikan. Layang-layang terbang melayang. Kita udah sampai di tempat yang ramai. Kita lihat. Layang-layang terbang melayang. Bila perlu kita bunuh. Tertiup angin melayang-layang. Bang Udi, Bang Ali Supir, Pamana Korumput. Aduh, layang-layang. Layang-layang memang terbang melayang. Buat Bapak Pitung, Bapak Haji Surna. Jatuh di kongsi, tergambar wayang tuan. Siapa bilang kagak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Buat Bapak Haji, Bang Ali Sopir, Bang Mana. Ini orang aja. Ai dalam bendi sarang bendi. Dulu beca sekarang bendi. Kalau bendi patah kakinya. Bang Udi, Bang Botak. Dulu cinta perumput, kenapa sekarang benci? Dulu cinta sekarang benci. Kalau benci ada gantinya. Buat Bapak Haji Ali Bewok channelnya, Bang Iqmal. Ya kalau pukul 7, pukul 8. Kalau pukul 9, Bang Udi kereta jalan. Bang Iwan, sampainya kapan? Saya tunggu sampainya kapan? Air mata Bang Udi jatuh di jalan. Keramatan dan Kali Angke. Iya kalau sayur bayam perina saya tumisi. Woi, Marina. Jimat apa Bang Kobra yang abang pakai Bang Kobra? Jimat apa yang abang pakai? Siang malam saya tangisi. Tadi dalam perjalanan kayak ada orang yang ngikutin kita. Udah nggak usah khawatir. Selama ada saya jangan khawatir Nyonya. Tenang. Nih ngomong-ngomong begini, tuh kan udah deket tuh. Tuh tinggal tergantung memilih yang disengget apa yang dibetot. Ada pasar ini, pasar Ya. maling. Ada bandrolnya 7.770. Kita mah pengen dibeliin HP Kesia. Jangan pecia, dipencetnya meletet. Jangan. Habis Nokia. Jangan itu. Gua beli lu belek di Mary mau. Hah? Belek di Mary. Yang layar injak. Iya yang lain habis dipencet langsung gubrak dibuang. Jadah. Pakai HP kayak mencet aja lu. Ntar gua beliin lu. Lu mau motor Satria di baja di hitam? Hah? Satria baja di hitam. Mau lah. Hah? Mau. Mo. Oe. Kenapa lu? Kenapa? Oh iya keinjek. Ah, nyonya lagi. Kaki orang lagi tantangan diinjek. Bibir apa jelek begitu? Ayo dong kita beli HP yuk. Bangun dong, bangun. Udah. Sekarang saya mau ke belakang. Saya lihat ada tukang lepet. Aduh main lenung, jangan kentut beneran. Ah, emang lagi mules. Udah rasain di situ. Ya kan ya? Kalau terjadi apa-apa kepada papan 4 kali. Ya, Tenteng datang. saya tidur. Pinggir. Kita mau beli HP apa baju? Ya terserah tinggal. Ayolah. Ada. Beli di dalam-dalam di sono dong. Bang, abang siapa bang? Saya mau ke pasar, mau belanja. Begini rasa nasib malangnya badan saya. saya di gambar wayang. Bang Kobra. Aduh sayang, kalau begini nada-nadanya, kalau begini nada-nadanya Bang Kobra, laga di keluh lautan tidur. Bang Kobra, Korina. Aduh, kalau begini, aduh sayang. Ya kalau begini Bang Kobra Korina, nada-nadanya. Paman Mursa, Bang Odi. Naga di keluh lautan kidul, kalau begini rasa-rasanya, rasa dipeluk di tempat tidur. Bang Kobra. Aduh, bagaimana? Aduh sayang. Ya kalau bagaimana Bang Odi, sayangku tidak lidi. Lidi patah di dalam tulang Bang Kobra. Bagaimana aku tidak sedih Bang Pandi, sedih sebentar diambil orang. Tolong, aduh. Udah napas apa salah saya Bang? Niat saya mau belanja Bang. Pak Jenteng. Dia nih, dia nafsu jasa nih. Nih dia nih, nih dia nafsu jasa. Habisin Pak Jenteng. Nyonya, kemari bangun. Iya. Sini itu. Itu pecengkeng kaca spionnya dicopotin. Iya, spion bukan. Hah? Nih. Non. Nih ada 2 biji telur nih. Simpan satu. Kalau satu netes berarti yang satu calang. Nih, simpen nih. Wah, rungsep liat dia anak satu nih. Gua beli beras dulu. Mbi. Mbi di mana? Gua makan mie-nya, yo. Mbi, mbi. Ayo bangun, ayo bangun. Engkol. Nih. Nah sekarang nyonya baik ke dalam aja tunggu saya. Ini urusan saya. Jangan nonton. Sialan amat. Ntar kalau perempuan nonton pada pulang, ayah nggak tahu. Liatin gua di pojokan. Tebulak tolol yang make mah dia bukan lu. Lu kayak bayi ajaib, setan. Udah nemu di mana? Orang makan daun makan blau. Orang-orang nemu endot cuma endot. Nih, tahu. Apa ini? Ya. Siapa lo berani ganggu gua punya perbuatan? Oh lu tanya nama gua. Lu pengen tahu? Nama gua si Koser, asli anak Betawi. Gua tanya nama lu siapa, budak? Nama gua si Koser, goblok. Temen lu bukan mati ngadu. Kalau belinya langsung apa bareng? Udah. Siapa lu bertiga berani ganggu majikan gua? Teh, kalau teteh ngirim bisa teh. Teteh satu, saya satu. Udah. Besok dia mah pilek jelek, dia mah pilek. Dia kalau lagi pilek makan bala-bala habis 7. Orang biasa, jadi kakinya ke Jakarta. Kata gua bego ya. Hah? Ayo. Apaan? Sebut nama lu siapa? Lu berani ganggu majikan gua? Bertiga gua mah. Yo, gua nggak tahu lu berenam. Bertiga. Ya, bertiga. Bertiga, bentar gua nanya lu bertiga mau ngapain? Berenam mau bayangkan lu setan. Siapapun yang lewat di simpang 3 ini udah pasti perbuatan gua. Oh, jadi lu orang kagak bener. Lu rampok. Maksud lu? Jadi siapapun yang lewat di simpang 4 perapatan ini adalah kerjaan lu. Yang lu begal, lu bunuh, ini kerjaan lu. Apa urusan lu ikut campur urusan ini? Jelas gue ikut campur, yang lu ganggu tadi adalah majikan gua. Rupanya yang gua ganggu adalah lu punya majikan. Betul. Jangan lagi ketawa kentut lu aja pales. Oh, jadi lu seorang keamanan. Betul. Nama lu siapa? Nama gua si Koser. Ser, tinggalkan lu punya majikan kalau memang jiwa lu pengen selamat, mundur lu jauh-jauh. Oh, jadi kalau gua pengen selamat tinggalin majikan gua. Ya. Gua makan gaji. Jangan lagi pecah kulit gua, patah tulang gua, nggak bakal gua tinggalin majikan Oh, gua. jadi lu merasa malu. Udah pasti. Karena lu makan gaji. Kalau lu tinggal lu punya majikan. Ini hari lu terima nasib di sini. Oh, jadi terima nasib gua. Ah. Nih lu kenalin si Koser anak Betawi. Pantang mundur, jangan lagi bertiga. Pun kelapa aja gua cabut. Oh. Yang dalam pot, di pot, di pot. Kalau yang udah ada buahnya menuntut bol, gua setan. Kagaknya banyak. Kagak makan kentut jadi satu. Hai anak-anak, penghalang buat kita. Hadapin ini orang. Ayo. Gua dikasih boneka pampang sama dia, dibikin satu. Dulu mah empok gua badannya kecil. Sekarang mah udah kayak badan mampang. Hah? Udah diam-diam. Minggir. Ya. Aduh. Ngomong lu kagak jelas orang mah. Nah. Oh, Pijai. Anak Tegal Alur. Oh, berarti dekat kuburan Kristen lu ya. Kemarin, kemarin kita. Jadi maksud lu mau apa? Gua gak bakal mundur. Pasti. Ya. Sayang disayang tidak sama kuda yang belah. Satu dua si kuda lari. Sayang disayang tidak sama kuda yang belah. Satu dua gampang dicari. Sayang disayang tidak sama kamu seorang. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, saya bernyanyi apa maunya. Udah lama jadi jago. Udah pernah lu bacok orang. Sekarang malam ini lu gua bacok. Buka baju lu. Buka. Semua. Jali, jali. Ini lagunya. Semua. Ini juga buka. Semua. Keo, keo. Keo, lu mau topi keo, keo. Buat lu. Gue topi ya. Lu boleh beli topi keo. Mati. Bawa, tolong gua. Bang ya. Kalau pinjai, bang pinjai. Anjing lu ya. Kau pimpinan lu. Oh iya, Rek. Pedes. Iris kuping. Kupingnya iris kupingnya. Lu kalau nasi mah nggak pedes. Baca siapa yang mau beli? Itu nasi. Ada lele. Oh dia nggak mau. Ya nyuruhnya mah males, megamparin. Iya dia mau. Eh alasan aja lu motor gua di depan keluar. Motor di belakang mobil tengok. Ada orang bacok, alhamdulillah. Delon, si Delon dia. Apa? Delon. Lan, lan. Anak panggung. Delon. Temen lu mana, Lan? Temen lu mana pakai cingkir? Besok jangan diajak dah. Pakai cingkir. Nasi goreng apa? Kesaweran mah pinter loh. Dibacok angguran. Ya. Jajeh. Orang ngomong dadah, jajeh. Kalau orang-orang mau ngomong dadah dia mah. Biar begitu besok mau digadain sama bininya. Mau digadain sama bininya. 2 juta, 2,5 juta. Siapa yang mau tuh? Ayo. Lu dah. Mundur. Biarin lu tinggalin majikan lu kalau pengen selamat di jempol tangan gua. Gua udah bilang, walaupun pecah kulit gua, patah tulang gua, nggak bakal gua tinggal majikan. Oh, ini hari nggak bakal tinggal majikan pasti. lu. Sayang jiwa lu. Sayang jiwa gua, Sayang sama majikan gua juga. majikan lu, sama bini lu. Ini gua sayang. Oh, sayang. Baca tuh baca. Nah, lu ngomong ke bini gua. Jadi ini hari lu nggak mau mundur. Udah pasti. Kagak takut berhadapan sama Gua kagak takut. Oh, kagak takut. Kan gue punya teman pada PA semua. Lalu ikut ikutan PA. Wah, jelek amat, jelek tambah jelek. Udah. Rambut gua, tai. Tuh kan telanjang. Rek. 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 No, kita yang Bapak Randy di depan, no. No, dekat depan, dekat tenda. Rambut gua. Ketawa, Bapak Randy. No, Bapak Randy ketawa aja, Bapak Randy, no. Bang, kalau gua ketok mah begini, Bang. Teman ini. Cewek visit ini. Hilang mulu kata saya, kata pinjem. Ini garing, kamu tuh garing. Kalah. Berantak aja ini. Udah main adik gua. Aja lah, nih. Weh, pala gua muter beneran nih setan lo. Apa nggak belenang sih? Lain, terus. PA. Udah. Udah besok kalau pesta jangan manggil Lenong, udah. Sampai garing, berantak aja. Wah. Sial, puyeng sih. Weh, benjol. Siap. Pimpinan PA. Weh, pancet kagak sakit segitu mah. Ya kawa-kawa. Weh, main di rumah panjak nih, bayaran 30. Tapi kan lu dibayar lu. 30 tolol. Atuh lu 30 ke lumayan. Mata lu 33. Dia punya temen pada PA. Ser. Ya. Gua minta dengan hormat tinggalin lu punya majikan kalau memang jiwa lu pengen pulang. Gua udah bilang berkali-kali. Nggak bakal gua tinggal majikan gua. Udah pasti. Coba deh, jangan di depan. Ya. Coba yang di depan panggung mundur dikit, mundur. Buat penonton mundur dikit. Ayo tong, mundur dikit tong. Awas, awas, mundur, mundur dikit. Ya, bukan kami ingin menyombongkan diri kami di atas panggung. Ini adalah salah satu kesenian lenong tradisional Putra Muda Jaya. Ya, kami aturkan buat para penonton diharap mundur dari depan panggung. Sekali lagi, buat para penonton diharap mundur. Kami tidak mau terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Awas, hati-hati. Asolali, asolali, mau baso kudu beli. Kasihan aing selaga terep, mengka bukit mengkerak. Awas, hati-hati. Iya, mana dia? Abang Ramkes, Bapak Udi, Bang Botak, Bapak Ali Supir. Woi, awas, hati-hati. Awas. Teruntuk Bang Ramkes dan Bang Undi. Tolong buat anak-anak yang ada di depan panggung, harap mundur sedikit, takut kena golong. Untuk bapak pengejek, tolong bawakan air ke atas panggung. Sekali lagi, buat bapak pengejek dari tuan rumah, tolong bawakan air. Tolong bawakan air ke atas panggung. Teruntuk buat bapak Ali Supir, Bang Undi. Ya, kami aturkan buat Bapak Ali Supir, Bapak Randy, Bang Ramkes, Putra Muda Jaya. Ya, terima kasih buat Bapak Ali Supir, buat Bang Udi, Bapak Ramkes. Awas, hati-hati. Asian aing silaga terop mengka bukit mengka rakyat. Anggur rakyat sepujak dari penjawatan selele wassalam. Awas. Mau baso kudu beli. Ya, terima kasih buat Bang Ramkes. Kami haturkan banyak-banyak terima kasih. Ya, buat King Yanto, anak dari almarhum Baba Dali, kami tunggu. Bang Botak yang punya kawasan Prepedan, mana dia? Wah, a a a a a. Putra Muda Jaya yang masih eksis dipimpin langsung oleh Bapak Sobar dan Bang Zain. Woi, awas, hati-hati. Wah, a a a a. Ya Bang Botak, jangan sendak kepada Bapak Botak. Oi, mana dia Abang Ramkes? Abang Udi, Bang Botak Mursan. Baba Majid, Baba Randy, Baba Ali Supir yang kami hormati. Awas, hati-hati anak-anak. Awas. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih teruntuk Bapak Ali Supir, Bapak Saiful Hajat, Bang Undi, Bang Ramkes, Bang Botak, Bang Kobra, Bos Randy, Ayah Sukma yang punya Kampung Prepetan Dalam, Wakil Peri, Ya kami ucapkan terima kasih buat Jaro Peri. Buat Teh Cahya yang punya pondok kacang. Jaropian BKLB. Bos Iqmal yang punya channel Ali Bewok. Oi, awas. Ini dia ada dia nih ribet. Gua lagi aja disalahin. Kesono no, kesono. Nih, mari nih. Udah ada ribet ada dia juga berdua. Gua lagi aja. Mobil putus lu, ngapain di mari-mari lu, gua jadi domelin. Gua rasa cukup. Gua jadi domelin. Buat permakan 1 bulan. Ya. Tinggalkan ini tempat kita ngantor ke tuan tanah. Lu bawa. Turunin di bawah. Nah, mana tuh boneka? Iya, gua baru mau ngerebas ya otak kalau. Dia menyanyi. Dia mau keluar. Woi, gua mau tidur, otong gua jangan keluar. Ayo, tinggalkan ini tempat. Emang ada centengnya enggak? Dua gua kalahin, satu pimpinannya kedot. Baik, gua tinggalin gua punya majikan, gua lebih baik gua pulang kampung. Gua tengok kampung halaman gua, anak muda di sana gua didik.